Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. We have talked about the Father of tender mercy. That's his nature, that's his character, and that's what he always will express. Nous avons dit qu'il est un Père plein de compassion. C'est sa nature et son caractère, ce qu'il exprimera toujours. Just remember, it doesn't matter what he expresses if you don't experience it. Souviens-toi, si tu ne vis pas ce qu'il exprime, n'a pas d'importance pour toi. And the reason why we have emphasized it so much, because you need to make this your experience. J'insiste là-dessus car tu dois en faire ton expérience personnelle. Believe it, declare it, meditate on it, override the wrong patterns of your heart beliefs. Crois-le, déclare-le, médite à ce sujet, démasque les mauvais schémas de la foi de ton cœur. And then he says, and the God of endless comfort. Paul dit ensuite, est le Dieu de la consolation infinie. Now, remember, again, he doesn't say, and the God who gives endless comfort. He says, and the God of endless comfort. À nouveau, il ne dit pas, est le Dieu qui donne une consolation infinie. Il dit, est le Dieu de la consolation infinie. I think it is really, really wonderful when God gives comfort to his children. It's incredible. Je trouve vraiment merveilleux si Dieu donne la consolation à ses enfants. C'est grandiose. But here the Bible says that he is the God of comfort. Again, this is part of his nature. Mais la Bible dit ici qu'il est le Dieu de la consolation. Cela fait aussi partie de sa nature. One day, for me, it just became so very clear that God cannot act against his own nature. Je compris un jour qu'il ne pouvait pas agir contre sa propre nature. There are people who try to believe the promises of God but never have been able to believe the nature of God, maybe because they don't even know it. Il y a des gens qui essayent de croire aux promesses de Dieu, mais ils ne croient pas à la nature de Dieu, éventuellement car ils ne la connaissent pas. And this understanding has been very life-changing to me, because if he is the God of comfort, that means he can't help but comfort me. Cette découverte a beaucoup transformé ma vie, car s'il est le Dieu de la consolation, cela signifie qu'il ne peut pas agir différemment que de me consoler. God will always act in accordance with his names and with his character and nature. Dieu agit toujours en accord avec son nom, son caractère et sa nature. And once we understand this, the meaning of he is the God of endless comfort becomes very huge in our hearts. Dès que nous aurons saisi profondément dans nos cœurs la réalité de « Il est le consolateur infini », And I also like it that it doesn't just say the God of comfort, but the God of endless comfort. ceci me plaît qu'il ne soit pas simplement dit « le Dieu de la consolation », cependant le Dieu de l'infinie consolation. Now, I want you to understand that if our hearts believe that, why do we need to run to people for comfort? Si nos cœurs le croient, alors la question se pose, pourquoi alors allons-nous malgré tout chercher la consolation vers les gens? Later, in this very same chapter, Paul shows us two sides of the same coins that are so beautiful. Dans le courant du même chapitre, Paul nous montre les deux côtés de la même médaille, qui sont si beaux. He will show us that the way we should live our lives is to allow the God of all comfort to comfort us. À savoir que le Dieu de la consolation nous console. But then he will also show us that there are people who don't know how to appropriate that. That's when we can be God's channel of comfort to them. Mais il nous montre aussi qu'il y a des gens qui ne savent pas comment se l'approprier. Alors nous pouvons être pour eux des canaux de la consolation divine. But we will never be the source of comfort to those people. We will only be the channel because we first received it from God himself. Mais nous ne pouvons jamais être la source de la consolation pour ces personnes. Nous ne pouvons être que le canal, car nous avons tout d'abord nous-mêmes reçu la consolation divine. When I understood this truth, some people who were close to me, they really had difficulties to now handle this. Lorsque je compris ceci, certaines personnes qui m'étaient proches durent apprendre à gérer cela. I had to be careful to be
kind and understanding to these people, and yet I had to be true to my convictions. J'ai dû apprendre à être aimable et compréhensif avec ces gens tout en restant fidèle à mes convictions. Because my conviction now was, it doesn't matter what I pass through, I have the God of all comfort, and Him and me resolve everything. Car ma conviction était bien égal ce qui m'arrive. J'ai le Dieu de la consolation et ensemble nous réglerons ceci. So now I'm passing through something difficult or painful or confusing or complicated, and my wonderful friends around me, they all want to comfort me. And I said, just leave me alone. I have a room that I can go to with God. Si maintenant je passe par des situations difficiles, douloureuses, embrouillées et compliquées, et si tous les merveilleux amis autour de moi veulent me consoler, je leur dis, laissez-moi simplement en paix. J'ai une chambre où je peux me retirer afin d'être avec Dieu. And then come all the wonderful female creation of our Father in heaven with their beautiful, painful mother instincts. Ensuite arrivent toutes les créatures féminines du Père Céleste avec leur merveilleux et douloureux instinct maternel. They come around you and they hug you and they give you all the mother love, but your heart says, I'm fine because the God of all comfort is sorting things out for me. Elles viennent, m'embrassent et me donnent tout leur amour maternel. Mais mon cœur dit, je vais bien, car le Dieu de toute consolation règle les choses pour moi. And it's not because I'm trying to be a tough, strong man who can handle everything alone. It's not at all. It's I have experienced the God of all comfort. Ce n'est pas que j'essaie d'être un homme fort et dur qui a tout en main. Non, pas du tout. Mais j'ai réalisé, j'ai vécu le Dieu de la consolation. I'm honestly telling you, it's been a very complicated journey because I don't want to hurt the people who are trying to be nice to me, but I also know the God of all comfort is all I need. Je te dis sincèrement que cela fut un voyage très compliqué, car je ne désirais pas blesser les personnes qui voulaient être gentilles à mon égard. Mais je sais aussi que le Dieu de toute consolation est ce dont j'ai besoin. I'm telling you, once you understand this part of the nature of God, who He is, you live in such a sense of, it doesn't matter what happens, everything is going to be all right. Si tu vis avec la compréhension de la nature de Dieu, tu vivras avec la conviction que ce qui t'arrive ne joue aucun rôle, car tout ira bien. Sometimes I think Bobby McFerrin understood more of Christian truths than many children of God. Parfois, je pense que Bobby McFerrin connaît et comprend plus de vérités bibliques que bien des enfants de Dieu. Don't worry, be happy, everything is gonna be all right. You know, it's like, guys, it's all okay. We have a God of all comfort. Ne te fais aucun souci, sois heureux, tout finira bien. C'est comme, ami, tout est en ordre. Nous avons le Dieu de toute consolation. I want you to understand today, God is not the one who is comforting you, but you have the God of all comfort on your side. There is a different approach to this. J'aimerais que tu comprennes aujourd'hui, Dieu ne te console pas seulement, mais tu as le Dieu de toute consolation de ton côté, il est avec toi. C'est une toute autre approche. Because once you understand this is His nature, you are at peace. If you only believe that's what He does, you keep asking Him to do it. Car dès que tu comprends que c'est son essence, tu es en paix. Tandis que si tu crois qu'il console seulement, tu quémanderas toujours vers lui. God is the God of tender mercy and of endless comfort, and I will see you tomorrow. Dieu est le Dieu de la tendre compassion et de la consolation infinie. À demain.